thawn caan hi nazi 11 le khuai a timi kan i lam in tawite lawng sawmnak ka run nei ding i ziang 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 ruangah Falam hi kan nehnak ding cu tu tu an run sim rero i GS pa nih tla run sim i Hi tluk ruah sur i sur in vanzam tei zok zik khop in Falam kha an kilveng. Asinain kan thi ding zat ruah vekin kan thi lo i Pathian nih in hum nehnak ding in pek duh ruangah ti kha a si. Kan ruat dan a si cio ko ding tin ka ruat. A si le Falam hi ziang ruangah hi lawmam a man a hlei in a khung ce. Falam hi a man a khung ce tin ka hmu. Ziang ruangah ti le hlanlai sin Falam hi khualar a rak si ve. Mifim duh i fimthiamnak duh i fim duh i cathiam duh hmuahhmuah kha Falam ah fimnak an ra zir. Cun dam duh hmuahhmuah ti a dam duh hmuahhmuah in Falam ah dam duh ah an ra pan. Ti Tawngpa in an ra pan, Myopa in ra pan, cun ti Kale Kabaw in siseh, Sakaing Dai in siseh, hlanlai ah sizung ṭha bik pawl rak si. Ti Makoi Dai in Irrawaddy Dai tiang hman rak pan ti Tawngpa in sin rak pan. Falam kha a rak lar ve, a rak ṭha ve vekin a man a khung hlei ce tiin ka ruat. Mimawi tampi suahnak, mifim tampi suahnak Falam a rak si ve. Cu ruangah cumi hmuahhmuah kha atu ah Kawl pawl nih hi Kawl ralhrang kan ti pei cu ti sikkong sin hi a siang ve lo hrimhrim si. Cumi cu a um rori. Cu ruangah Falam mipi kan lungrual ding timi hi kan thupi tuk lawmam. Tu ah hi Falam inn tung ding ter duh i Falam hi reipi kan i that i ngaihsak lem lo i nei ngai hi khal siseh kai hruai awknak ah siseh tampi ah rak i that deuh le rak daithlang deuh le ngaihsak loin kan umnak hi a rei deuh a bang. Tu ah hi ral kan nei, dodaltu kan nei, a phunphun a rak ra ruangah hi kan cak vivo si tiin kei cun ka hmu. Cu ruangah cun a man a khung hleice nak a si. Hi vekin tuan hnik ula tuan run sim zo. Tai in sit ṭhan ah chuk pipi hmanh ah hi zat zat in an do lo. Cun atu ah kha neinganyi le phundang pipi a ra ve ti India pawng si ti ve phunphun kha a rat ve ruangah cu an ralring sinsin ve ding i kan i khal Pathian hnenah thlacamnak thawn tu hna kan kan tang sinsin ve ding timi kha kan kan hmuh theimi a si. Cun nan theih vekin kan hotu sikkong si lami va tel Laimi lak i sin va tel pawl khi tuat ula kan Falam mi si tuk loin kan unau deuh pawl khi an si tikah cumi tla a tel thei thotho hi lo ma vanzam a ra vanzam kha bom a thlak i bom a thlak che a kir thlang ning tiah pakhat a rak pok zo cu tluk rori kha a si. Cu ruangah cun himi hi tla hi kan theihthiam a ṭul Falam pawl kan ṭang nasat a ṭul. Tu ah leiba ti ami kan bang zat ko. A million tampi atu MJ hrang hmanh ah kan thawh zo. Kan bang zat. Asinain kan thawh hrih ṭul. Leiba tla kan nei mai ding. Loan tla kan cawi mai ding. Cunah kan ṭang hai ding timi kha ka run sim duh a si. Kan man a phung hlei ce si ko. Falam kha menmen Falam a si lo tinak si. Cu ruangah Pathian hnenah thla kan cam ding, Pathian thu kan awi i kan lungrual a si le kan neh lo nak ding san um lo. Pathian thu Falam hma hmuahhmuah le Falam i natnak hmuahhmuah kan hlonh thlu ding. Ralbawipa Bible i ralbawipa Naaman kha Pathian thu a ngai i ti sungah a vun pil tikah cu a vun kha a ngil a hmaphe tiang hlo ṭheh a ngil zarzar ti si kha. Falam i hmaphe hmuahhmuah kan hlon ning. Thil ṭhalo hmuahhmuah kan hlon ning. Ngil zet le mawi zet le hlanlai i Falam mawinak, Falam an rak uarmi, Falam an duhnak, Falam i man khung zia kha kan langhter ding si salin. Cucu ka lo sawm hai. Cu mi tampi sitkong si lam ti deuh pawl maw yang ti maw i Falam do duh lo pawl ti do ding in kan sungphiat zo ruang kan do si. hi thlen kan thleng a si. Cu pawl i tuni tiangah negative zong in mi khun ṭhuk rero mi kha a sin si lo. Tuan hning hmen u Falam nih hi Chin nun mawi zia, Lai nun mawi zia, kan nun mawi thuanthu kan nei sa kho. Voikhat ah ka rak sim dah zo khi a thok lam ah. Lungrual tein kan khon pei. Ziangah Falam ah biakinn kan rak duh i biakinn khawmnak kan rak nei lo i khai lai cu tu kha paisa a har a har kan ti ko nain tu hi paisa har lo so kho aw. Khai lai ah paisa timi cu dollar hmanh kha fang fang nga ruk te lawng rak si cu Kawlram eh, fal khai lai ah Falam ah kha biakinn an rak duh i kan Falam nun mawi tamain kan nei so kho. Cuna kha ziang an rak tuah ti le wan than lawng nih paisa an rak nei. Cumi ah wan-ṭhan hmuahhmuah nih an thlakhat la kha an rak thawh i khi Falam thing-innpi biakinn khi hlan i biakinnpi khi an rak sak ti si. Kha Fate of Falam timi ah kha Francis Lal uk nih a run nganmi kha kan hmu cio ko ding. Cu ve kha si nunmawi kan nei si. Atu ah leilung tlun ummi Falam hna thlak pawl nih hi kan thlakhat la kha hi khuan cio sila atu Laitlang rawl einak raldonak a ziang maw kum thum sung a daih sau kho maw kum thum sung dai ding. Cu ruangah paisa hi har hrimhrim lo. Kan tangrual ding le Pathian thu kan ngai ding lawng a thupi. Cu ruangah Falam ṭhatnak, Falam mawinak, Laitlang mawinak, Laitlang ṭhatnak kan langhter sal a ṭul. Kan thawh hai ding. Ka lo sawm hai. Tu ah hi kan harsa vivo men thei. Tu ah tla nasa takin do awk a si. Vanzam a rat lo sungah mi ṭai zat kan nor. Mi ṭai zat kan nor ti rori an nor mi a si. Kan fale kan naule pawl an ral ṭha tuk. Vanzam a rat lo paoh ah cu an tlan rero si. Hai sikkong si ralhrang i ralkap pawl kha maw. Ral, vanzam bom a tlak ve ten feh ve ten mi ta yang kan nam mi ta yang kan nor thai ti rori kha si. Falam kha peng hnih vuak vel kha si ko i sakhan cu kan thei cio ko i. Cumi sungin norok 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 rori si. Kan neh te Pathian nih ziang tika in pek ding ti kha si ko. Pathian nih hi kan lungrualnak le Falam pawl kan ṭangrualnak le hiti hlanlai vek i Falam a si theinak ding hi tampi pesan hmuh a ṭul timi kha a ruah ruangah tin ke cun ka ruah ti. Cu ruangah kan kan thawh pei kan ṭang pei a highlight te lawng ka run sim i a nei ngan ye ya in sim ding a tam zat ding nain tuzan cu tlai deuh thawn kan sim rei lo pei i a cumi te in kan tangtlang khai pei kan zuam sal pei Falam i thil ṭhalo hmuahhmuah hmasia hmuahhmuah kan hlon ṭheh ding ngilzar zi ten felfai zat ten mawi zat ten kan tuah sal ding cumi kha ka atu fang i kan mipi pawl i hnaṭuan kan ṭa kan liangpar i a ra tlakmi kan ṭawan tum bik ti a si timi kha Pathian rinsannak thawn kan ṭang hram hram pei. Cun kawhhran pawl tla paisa hi kawhhran nih cun nei cia ringring tikah kan lo dil sang ko ding. Kan bang zet ko tu hlan ah tu ah mina tam tuk kan nei. Cun a thi le hlo le kan um pha pha. Thil tulmi transport tam tuk a um cu ruangah tu hlan ah thong 30 thong thong hrai sin thong 30 tin ca ngan in kan lo rak na u hna nih a siang pawl in tampi kawhhran 30 leng in in pe. Atu kha khavek cu a si lo ding nain an netnak lak thei te kan si thlang ruangah paisa dang kan hmuh thei a si ahcun kan tawlrel rero ko i a si ahcun kan lo hnohnang lo ding i kawhhran kha cu asinain kan hmu thei lo a si le cun ti ngeinak um lo si ko kan lo dil ding kawhhran pakhat in thong thum le thong nga lak te ti vek tal cu kan iangah ti le kan kut ah nei cia a um ruangah kan lo hnohnang nak a si. Ziangah tile tikcu le um lo tu rori kan ṭulmi si ruangah kawhhran tla kan lo hnohnang thotho ding i a ṭul a si ahcun timi te kha ka run sim hmai ka run tarlang duh. Cun tuzan ah kha ṭhempa Laimi coka zohthim tlak ngaingai an si. Khuatin ah kan tuah thei ve si timi kha nu ho i hohanak deuh i remcangmi a bang i cawntlak zat a si. Cuvek tete tla kha kan tuah cio in sumpai kan hawl pei ti te kha ka run lo sawm hngai si. Tampi ka lungawi sim ding tampi zan dang ah tikcu um a si le kan nai ngai i siat dan le iangtin min in phiar sawm dan le tu lai i himi India i ti ve an rak au ruangah tla tampi a tel ding i cu ruangah sitkong si nih hi khauh zatin in dawi rero nak a si ve ti vek tla kha a lang men thei. Cu ruangah tampi kan rel tlang hai le ding ti kha vun sim pha ka duh i